Recording in Usually I progress. don't like PDF, mais sinon, si je finis à voir lire, c'est pas grave. I will correct it, I will save your marks, and I will send it. Otherwise, si y a qui n'a vraiment l'autre drive, c'est pas qu'il m'a pas pour répondre l'autre drive. Moi, I'm going to send your assignment to your class rep. Now, who is your class rep? Remind me. Ashna? It's Hemshika. Hemshika, ça. C'est pas là aujourd'hui. No, I don't see her here. How can she be a class rep when she's not even in the class? Well, it was before, but she stepped down, so we chose Hemshika then. Who was it? It was Firdos at first, then she stepped down because of family issues. So then we chose Hemshika. Okay, so tell this Hemshika to be present in the class if she is going to be your class rep. And deuxièmement, to send me her details and your WhatsApp number so that, you know, I can send, Et là, ce que je vais faire, bon, I will start this weekend to correct your assignments. If I'm able, I'll send each one of you your marks individually, if I can. All of you who have sent me, ça qui n'envoie pas directement mon mail, mon pour reply, ou bien mon pour, oui, mon pour reply, your marks is that much. Et les autres qui n'envoient pas le Google Drive, tout ça. So anybody who has not sent it in directly in my mail, please do it. Et comme ça, nous sommes capables de terminer les points d'ici. Ceux qui m'ont envoyé aujourd'hui, enfin, cette semaine-ci, before next week, I will send you l'assignment. Une semaine, mon prix corrige maximum. But all those of you who are going to send me jusqu'à les 4 juin, de là, vous entendez les 4 juin. Oh, so Hemshika? Ouais, tu connais? Ashna, merci de m'envoyer ça, mais tu sais, il faut qu'elle m'envoie ça directement dans mon WhatsApp. Pour me reply to her on the WhatsApp. Là, si moi je dis ça, il va accepter moi. C'est merci. Voilà. OK, so let's start with that. 54, le reste, ça fait venir à mesure. Let's go to the next part. Deuxième part is managing social programs and effective delivery of services. Ça veut dire que là-dedans, dans cette partie-là, ce qu'ils ont besoin de faire, it's written well. Priorities, je besoin établir cette priorité. Qui se peut commencer? Comment ça peut commencer? Qui se fait avant? Et qui, si je me lance, je qu'on avait instruction avant. Je dis, non, donne camion de l'eau avant. So you establish your priorities. Bien sûr, adhere to your roles and sufficiently bring knowledge. Des choses que vous connaissez, que je peux faire, je viens dans ce rôle, je connais que je peux faire, quand je peux faire, oui. C'est, comment dire, d'après cette perception, l'information que j'étais là, visait, donne ma journée de là, tout de suite, là, même camion de donner tout de suite, satisfaire, je needs, là, pour je baigner, pour je puis manger. Après, là, pour faire des lots, pour mettre tuyaux, bien pour acheter tuyaux, pour faire potation, etc. So you establish. Décidez de trouver qui bon. Ça pas important, quand il est là, pas important, c'est capable de filer un tuyau, donne ma journée de tout, et en même temps, faire ça. So you establish. Make proper use of resources. All of you know that. Professionals are not biased. Et pas penser qu'il m'a aidé à là, mon cousin reste là avant. No bias. Authorities delegated to the agency comme ça, je trouvais que je pas capable de faire. Je disais, all this is on paper. Qui fait mon plaisir de ça? Dans situation and higher social security officer in Arkansas, visiting point du monde qui handicapé, lonely, pas gain social aid, pas gain. Là, il y a l'autre contexte. Mais c'est bon, les visins d'après ça format-là. Some way or the other, or authorities delegated, ou bien authorities contacted, parce qu'il y a un social worker, quand il y a une salle visite, il faut ça du monde-là, vraiment, d'un problème. Il n'est pas pour garder un journal casse même. Il disait pas sur une procédure. Alors, il fait une procédure, une coordination, il n'a pas besoin de dépasser les boundaries.
intervention method should be relevant, etc. Sufficiently motivated. Ça veut dire que en tant qu'un social worker, en tant qu'un manager, là, on est, c'est bien coordonner ce travail-là, c'est tout cela qui est besoin. À ce que je dis, c'est cela, c'est bien get ready to intervention. Pendant que c'est fait get ready, c'est bien confidentiality, individualized according to client needs, realistic, clear-sighted, etc., etc. You have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 procedures that you have to do. Okay. When you are making your notes, you can try to assume prendre tout cela fini fairly the end paragraph, so that when you are writing, you don't have lengthy to write. You say, get ready for, a social worker should get ready for intervention. How? You just write a paragraph on 3, 4, 5, 6, 7 bullet points, 7 ideas de ramasser dans un de l'idée. Parce que si tu n'as pas besoin de mettre un national code of ethics, c'est pas ça. Tu as besoin de mettre confidentiality needs to be respected. C'est tout. Needs of clients and goals of field workers should be planned in such a way that it meets the intervention, etc. So you make your notes in such a way that, as again, can you hear me? The problem is that I can't hear. It's a little bit music on my. It's not even responding. Okay, so next you have intervention and effect delivery of assets. So that's an intervention directement. Social worker demonstrate professionalism for the process of travail. Resources need to be distributed resources comme après design. They link clients to different agencies and organizations if need be. They are empowering clients, c'est-à-dire montrer client là, de se connaître, voilà ça travail, il peut faire quand c'est fait, il met quand c'est ceci, c'est là, so that it develops client capabilities to understand what they are doing and make the appropriate choices. Client là, comme ça, supposing while you're doing the work, you need to add, vous avez un pot de la place là, je disais, dire client là, parce que ça a tout trouvé là, si ça coule de là, la rivière là, ou bien canal là, ou bien tu là, passe là, et si camion pour passer au chemin là, pour grâce là, pour donner une zone, etc., etc. You empower the person, respect trust, and you have to be sensitive to the client's weaknesses, and through the practice of empathy, service benefiters may be more responsive. Je n'allais pas connaître. Pas qu'on il y a des mêmes, il y a des malades, il n'y a aucun moyen. Donc, je disais, causant le dialogue, les bénéficiaires sanitaires. Honest, maintain genuineness, honesty, true potential and strength. Again, group all this into 1 or 2 paragraphs so that you can write good, proper notes. Next, you have risk assessment and evaluation of social. Risk assessment, primordial. Si je ne réponds à une question, your successful intervention, you have not put risk assessment, you're going to lose half of your marks. 2, intervention besoin d'un risk assessment. Risk assessment is defined as the process of estimating and evaluating risk. Et qui fait un examen comme ça? Si nous connaissons le potentiel risque qui peut y avoir quand nous peut faire ce travail-là, nous pouvons prendre autant de précautions. Nous ne pouvons pas finir ce travail-là, après nous ne pouvons pas faire ça, il n'y a qu'une graine. I remember I was planning for a construction of a bridge in Rodrigue, Pointe-Léon, c'était. We were working there, so we were planning to do contracter là in dire oui pour we made the plan, we consulted all authorities, puis je me dis d'accord qu'ils avaient un pont là-bas pour ban autorité. Il y a déjà un pont là-bas, mais le pont là c'est pas passé à l'autre, ils avaient un nouveau plan pont sophistiqué. Mais seulement, ban du monde qui fait ça là, all work was done during winter. Ce qui fait qu'il partit en gros la pluie, partit dans la pluie. Mais seulement, ban du monde dans les parages, ils dans l'été là, gros la pluie. In fit man contacté, il fait un plan amené, là nous fait survey, nous jouons ban du monde, nous fait informer ban du monde,
madame, pas monte sa pont là, là-bas, monte pont là, à côté, parce qu'il a terre grainée là-bas. Then we called engineers to make a risk assessment. Et nous trouvons qu'il est vrai, pour la terre devant pont là, avant initially where it was to be placed, et na glissement terrain à bout là. You see? So we spent a little bit more money to construct the bridge. Un petit peu plus devant. Oui, avec plus de strength, mais plus gros ferraille et longueur pont là, à pour aller un petit peu plus en dedans de chaque côté, de façon qui pas pour un glissement de terrain. Et quand on fait un passage de la rivière là, il vient sécuriser avec rosse, de façon qu'il paraît comme un canal, enfin, it was well. So you see, I remember this well because the risk assessment was done there. Had we not listened to the person in the surroundings, when nous prenons un grand flood, flash flood, il ramasse nous point de la terre. Double expensive. Et problème. So risk assessment is very, you estimate and evaluate the risk. Si nous faisons comme ça, si nous pas faisons comme ça. Okay? So, how you evaluate the risk? You gather information, collect information from surroundings, you assess harm and risk of harm, you decide on the response and the outcome. Okay? Bien facile, risk assessment. You review risk assessment during ongoing intervention. Quand on montre là, vous mettez la terre du grenier, non, avec quand on fouiller gros masses municipales d'histoire là, est-ce qu'il y a un tremblement autour? There are 3 types of critical risk assessment. Clinical methods used by professional judgment, where the person or group concerned is studied and conclusions are made. Deuxième, actuarial adopts a statistical approach where risks are rationally calculated. Premier, ingénieur qui est pour venir. Il y a un professionnel, il y a un grand mari, il dit, ouais, bizarre, ça pour là, là, ils ont fait comme ça, mais c'est pas ferraille 10 pouces, 15 pouces, 20 pouces, I don't know what. Il y a un professionnel. Mais aussi, du monde qui reste là avec les temps, je ne trouvais, je ne witness, je statistiques, ils montrent que quand il y a un flash flood, la rivière là, se pointe, tout ça fait déborder aller. Alors, the best method is a structured clinical judgment, which involves combination of clinical and actual. This you have to mention in your notes. Is that clear? Is that clear? Yes, madam. Yes, ma'am. Yes, madam. Yes, Very ma'am. good. Thank you. Thank you. Last, we have the evaluation. Ça, c'est repas evaluation. Évaluation quand tout est fini. Tout travail est fini. Nous quitter, c'est pas une gain measurable goals. Has the intervention, the building of the bridge or the installation of pipes been met the goal that you wanted to achieve, your client wanted to achieve? Development of budget program, est-ce qu'il budget 1 million, on réussit à arriver à 1 million, ou bien il manquait, ou bien qu'est-ce qu'il restait, ou bien the monitor resources and allocation of these scarce resources in assisting clients and self-care etc. Use of appropriate tools and how to your satisfaction. Je ne sais machine grinder, machine ceci, machine cela, est-ce qu'il aurait OK? Je ne sais group therapy, je ne sais team building, tout ça là est satisfaisant. Condition measuring, continuous measuring of outcome. Quand je mesure cet outcome étape par étape, c'est bien satisfaisant, very good. Internal and external practice programs reviewed. Est-ce qu'il pendant ce travail, il y a une discussion, il y a un problème avec un travailleur? Est-ce qu'il y a un malentendu avec un autre professeur, avec un autre stakeholder, ou bien ceci, ou bien cela? C'est tout une arche sur les routes. Improving the quality of service. Quand je peux faire ce travail-là, je trouvais que, ouais, je suis capable. Les 3 mois, pas trop fait de travail. Il y a des 3 mois qui ont fait ce qu'on a fait. Improve the quality of service. Ou bien, je ne manque main d'œuvre. Si je mets plus de monde, travail-là, tu peux plus vite. Quality of service. Avoiding wastage of skills, abilities, and resources on effective programs. Alors, je ne trouvais que, comment dire, des ingénieurs trop beaucoup. Des ingénieurs qui costent trop beaucoup.
c'est pas un seul administrateur assez, un seul SIADO, non, supervisor assez, ils ont des supervisors, ou bien un supervisor, pas assez, ils ont des supervisors qui coordinent vraiment, ou bien whatever. Modifying the program so that this is the client and attend his. Si tu modifies le programme d'une autre façon, end result would have been the same. Ça, c'est l'évaluation qui se fait à l'end. Par exemple, quand tu fais un assignment, une dissertation, quand on arrive dernière conclusion, tu dis, c'est ça facile, comme une finie pas tout ça. Tu connais, si tu prends un peu plus d'efforts, tu fais ça, mais moi, pas tu prends un an pour faire ça, parce que 6 mois pour faire ça. Ou bien si tu contactes Mme Badal, vite, tu peux faire ça, ou bien si tu pas contacter Mme Badal, tu peux faire moins pas moins, tu peux faire. You see, so you evaluate. This is evaluation. Provision of evidence of the outcome and intervention. Bien sûr, tous les reçus, tous les dépenses, tout le training qui vient pendant l'intervention, whatever, all these proof of evidence you should keep for financial services. So evaluation involves the contribution to theoretical knowledge through practice-based research. Okay? The continuous monitoring and assessment as well as reviewing aims and objectives will also result in greater accountability of the workers. Est-ce que c'est clair? Est-ce que vous avez des questions? Vous connaissez les nouveaux, vous êtes d'une période, dans une session, vous êtes dans le relier, bien, and then you're going to assimilate it well. You have full time, not full time, instrument. Next week, we're going to meet again at 8:30. Mon programme vous êtes en Zoom. You just click on, you join, prepare your questions. You are going to be among the first ones who are going to sit for the exams. Normalement, mon classe même premier. Nature and History. Dans le passé, c'était le premier. L'année d'avant aussi, c'était le premier. Premier examen que je vais vous faire, premier passe, c'est le mien. Normalement, c'est comme ça. Je ne sais pas cette année. So I would request you very humbly to start your revision as from now. Vous finissez tous les 6 units, commence à réviser. Those of you who have finished the assignment, pas attendre les 4 juin, avouez assignment là, fini une fois. Vous connaissez ma famille avec un. You start concentrating on your units. Now I am going to show you next time how to answer the questions. Si un examinateur au début attendre que ses élèves répondent à une question, we are going to see a few exam questions. I'm going to compile some of them. Et si on gagne temps, on scan and on va aller dans le modèle. I will try my best. Et so that you know, nous pensons que c'est des niveau de chez nous. Yeah. Important, c'est pas questionnaire. Important, c'est how to answer. What do you put, what not to put? What the examiner is looking when asking a question. Un examinateur, quand il demande une question, il n'a pas envie de connaître des enfants portés. Ça peut être intéressant. Lui, c'est qu'il est rodé des enfants. Un, je ne sais pas si c'est logique, je ne sais pas question. Mais seulement, je vais prendre l'exemple qu'il me donnait de ce livre. Parce que vous connaissez, il ne faut pas ignorer sa livre-là net. Parce que sa livre-là, c'est base de chaque exemple. This is why you have been given a course book, so that you know which direction. This is a guidebook. Et c'est quand je te réponds à une question, je vais servir guide. En même temps, servir knowledge que je viens de donner, en même temps, servir de critical thinking, en même temps, servir de ban alternatives. Parce que dans le livre-là, il va mettre ban examples of cases, examples of intervention. You use the interventions where you work in your everyday life, the experience you have, the rich experience that you already have. You make some analysis, give examples, and then you narrate something, sentence it, and for example, let's say it's on unit 6, successful intervention. I always tell my students, pas à hold an example, an intervention.
Because if you quote an intervention, you're going to lose the different principles. Par exemple, disons, je dis à moi comme ça, disons, let's say, Vidula, and I can see only big on the screen. If Vidula wants to, is a probation officer, she wants to write a successful intervention on a case in probation. Very good different depuis as again who's working in the prison, case of the prison officer. But then if you use all these principles marked in the unit, in unit 6, vous êtes capable de tout principle. Good. But if supposing you don't put risk assessment, parce qu'il paye un risk assessment par faire des autres départements. C'est un petit point. Vous comprenez? Because risk assessment is universal, is important in all, mais disons, de chaque particular case, je pense que risk assessment means that some part of your answer is missing. So try to stick to the main point. Surtout quand vous répondez à une question sur Unit 6, give the principles in your course study to get maximum points. Okay? And the rest we'll see as we go along. But what I can tell you that it's the question paper is very simple, very so we discuss more about it next time. Déjà 10h22. Any question? No? Et vous êtes? No question. Deux affaires. Soit c'est très compris, très bien, c'est bien compris, ou bien c'est pas comprendre en bien, ou bien c'est de ou bien c'est pas Montréal. Either way. I don't think you have understood that much. That you have, but it's good that you have understood. Si c'est vrai, vous avez bien compris, c'est très bien. Allez, faites la révision. Et les autres, commencez votre révision, travail, écrire, apprendre, faire un cahier, écrire, apprendre, faire un cahier, écrire. This is how you're going to remember the notes. Easy. OK? Et si vous avez une question, si vous avez des questions, notez tout pendant votre révision. Next time, we're going to meet and we are going to answer questions by questions, request by request. We have 2 more sessions left. Et ça va être, je pense, ça va être OK. There won't be any problem. But if while you're revising, même après la dernière classe, vous devez trouver une question de partielle, you can call me on WhatsApp. We will see how we can help you. But on the eve of the exams, I won't take any phone call. OK? Parce que quand je vais apprendre, je ne dis pas prendre la vie, il n'y a pas de bien avant. Il finit faire ce gros travail avant. OK? So be careful, take care all of you. It's very cold in Barquois. Other places, I don't know. May keep warm and start your revision. Take care of it. Thank you very much for your attention. Thank you, Madame. Thank you, madam. Thank you, madame. Thank you. Thank you very much. Yes. Merci, madame. Je vous en prie tout le monde. Merci, Allez, madame. Bye. Bon week-end, madame. merci à vous aussi. Recording